Ruponyo, rajo nan panjang nan mambunuah ayah waden. Den apuih arang tacoreng, biapun waden padusi, nan malu ka den balehkan juo. Tinggalah ayah sabanta di siko, bia den nai pai mancari rajo nan panjang. Ayah. Katak ko ah. Anak laki ko? Iyo. Iyo tak? Si Farid. Bayang sih. Bayangnyo kisahnyo jo ayah, kisah. Kisah serius. Iyo, jo ayah dibayangnyo. Kisah serius. Iyo. Nomor duo. Sebab kakak kan pai barapik kan, Cik, mah. Iyo. Lah pai. Alah, pai. Diak den nai mangko tak alam. Iko nan botak dah. Usah adiak manangih juo. Alah jo iko untuang ayah kito. Tuntuik malah dek adiak. Apuih arang tacoreng, bangkik batang tarandam. Mangkonyo den naiak sakik mati. Badan sadang. Apo? Batunangan nan waang sabuik? Alah takah ko ayah kito. Cubo bangkik batang tarandam. Cubo apuih arang tacoreng. Kakak denai sabananyo. Lai namuah denai mambangkik batang nan tarandam. Lai namuah denai maapuih nan tarandam. Tarimolah denai baracun. Tarimolah denai basingik. Kini baru takana mangaji. Kini baru takana basilek. Salamo ko manga karajo waang? Gilo malalah jo main. Kini baitu malah dek adiak. Tinggalah adiak sabanta di siko. Jagoan ayah kito. Bia kakak pai kini manuruik rajo nan panjang. Ayu, Ayu. Nan suaian Sungai Balanti, malang nan jambatan silang, lai basilang nan jambatan silang. Nado, nado doh. Dalam mana? Habis aia nak, eh? Tapi lah samo mamak caliak mamak, eh. Habis, habis, kau duduk, eh. Bareringan. Kau duduk lah, kau duduk lah. Bawah, bawah, duduk, bawah. Bareringan. Sia nak mambunuah rajo, tangah nak. Kabur. Lari. Kabur, lari. Lari, nak kabur tu. Kabur lah. Aniang sorang tu nan ka kareh namo ta, tadanga di urang kampuang. Awak kan dicari. Nak tanyo lari den tu. Caliak urang kampuang tu. Ang tanyo ka den deh. Lari den. Eh, basah urang nak sayang. Cino. Ang buang-buang aia tu, bagi urang. Ka Cino. Tu aia kurang tu mah. Ang buang-buang pulo. Aden lari ka ma? Aden lari ka Inggris. Jauah nak lari. Di ma ka daya urang? Aden jaleh dapek bini rancak pintu kayo. Di modalannyo di pintu den lari. Nak bara jauahnyo den tu. Ang di ma ka daya? Biaya tu nusang tanyo. Ado mintuo urang rancak, bini tu buruak. Ang kecek ang kan pulang dari ma tadi? Di Cino. Den uji saketek buliah tu? Bahaso Cinonyo minum alah? Auih. Auih. Ada itu. Cincau. Uji cek lai. Ni mah capat tadi. Nah, lah. Bahaso Cinonyo banjir, alah. Banjir, wah. Murah ni. Oh, caliak lo kamus. Sinsiang sawa. Ciek lah. Sinsiang sawa tu. Sinsiang sawa. Sinsiang sawa, banjir. Mantap banget, pandai tu. Nah, acik leko dah. Aja nak nampak lo tinjau tu lo. Ciek lo. Ah, kalah. Bahaso Cinonyo minimarket. Nyo mini tapi ketek lah pado minimarket. Minimarket nan ketek ma? Dah jual, dah jual. Lapau. Lapau ini. Apo tadi? Lapau. Lapau. Oh. Hebat dah. Jadi, cincau. Cincau sawa. Lapau. Ayo. Ado lo mananyo ka ang lai. Ang kan baliak dari Inggirih. Tu banyak sini ado lo bahaso Inggirih dapek lah. Ado nu jinong deh. Bahaso Inggirih, eh. Oi, urang kadai, pasan nasi goreng, ayam goreng. Itu waktu tu den makan di Inggris kan, den beli masuk kan. Den sabik gitu lah. Hai, Orlap. Orlap. Kas nasgor jogor ai. Apo tadi? Hai, Orlap. Kas nasgor jogor ai. Apo lah urang lapau je. Hai, Orlap, hai urang lapau. Kas nasgor, kasih nasi goreng. Jogor ai, jogor goreng ayam. Jadi, kan, inyo tibo mambaok itu ka den, itu berarti batua sing di sinan. Ciek den uji amoh ya. Bahaso Inggirih ya. Ah, enak sayang, jangan jatuh. Taci, tete batu, aia dangkek. Eh, jangan lah. Kek, ado nilai 2000 itu mah. Ha, nah. Bahaso Inggrisnyo kurang, Pak. I mad to the butt because water down. Nah, ya. I mad di pantai basong tu stek madu nak cirik dah. I mad to the butt because water down. Apolah arti tu? Arti ado di pajaleh kan stek lah. I saya. I mad. Saya madu. I mad to the butt. Saya madu di atas batu. Because karena water down, air dangkal. I mad to the butt because water down. Waalaikumsalam. Astagfirullah. Aku kekatun lah. Sendiri, kawan. Serius. Astagfirullah. Dia lari dah, dia lari dah. Ayah, ayah, mati saja. Apa nak kecil? Oh, caliak cewek ancak mah, eh. Ha. Tu masih badan. Awas, nak. Angke selema bangun. Manolah tuanku nan baduo? Batanyo den ka Jamit. Lai kok nampak rajo nan panjang? Rajo nan panjang dicari. Hello. Oi, adiak nan Jombang nan manimpang. Manga rajo nan panjang ni? Jaleh kami baduo do siko. Nah, rajo nan panjang dicari. Rajo nan panjang tu lah gaek. Lah baubat. Kok bininyo masuak lah 20. Ancak jo ambo lai ni jo ambo. Ko pitih, ko pitih, ko pitih, pitih, pitih. Oh, indak bisa, tu ado nan pangan. Uang kan bawahan den. Tak bisa, satu. Mit bantuak bagus. Panyangek ini. Iko adiak nan nak manjadi jalan panjang, langkai dulu, mai pajago. Baduo. Ko bini rajo nan panjang, salam. Bini ciek. Eh, manga je surang mama ko? Es, es, es. Iyo cari rajo ni, rajo nan panjang cari, eh. Iyo ni, iyo rajo nan panjang kawak tadi. Kana rajo nan panjang cari, eh. Ko bini rajo nan panjang. Ah, bini rajo. Amalan itu. Lain pada itu. Iyo. Oi, upiak paja sirah. Urang nan indak baradaik. Manga kau kamari? Handak manjadi bini rajo nan panjang pulo kau? Indak kau tahu, rajo nan panjang tu laki den. Eh, shit. Manolah umi nan di siko? Tujuan ambo ka siko bukan untuak manjadi bini rajo nan panjang, tapi untuak mambangkik batang tarandam, mapuih harang tacoreng. Inyo paduto. Ah, samo sajo dek kau tu, Nyo. Kecek kau indak tahu dah. Apo tu gata? Ah, tigo dah jalan panjang lah. Mit anu, mit apo? Agiah mit ga? Agiah mit apo? Masuk dulu. Eh, jauh cek dah. Malawan, eh. Sakali lai mangecek masuak. Ang baduo diam. Sakali lai mangecek, sabalun den naiak darah masuak. Eh? Waang nan baduo. Ka tagak di lua, waang ka tagak di dalam. Dalam. Lua. Dalam, dalam. Kok di dalam ang gaji ang bakurang. Kurang gaji kan kalau naik, kan? Nah, kurang gaji. Kalua waang dulu. Kalau kalua waang ni kurang tambah gaji. Tambah lah. Tambah lah. Awak yang kau bajalan-jalan. Bara pinta? Tambah persennya 30 apa, Tuan? 30 piah. Ada lagi jalan ni. 35 piah. 35 piah. Persen. Eh, jan ambiak aia urang. Iya, kurang. Iya, dua awak dulu. Iya, habis aja. Iya, habis. Habis dulu lagi. Oh, tiga cieknya lah. Cieknya lah habis. Bayar lah, ya. Rajo mancaliak anak gadih mancaliak tu, eh. Oi, adiak kanduang sabaik adiak. Ka siko malah adiak. Basobok di dalam. Ajudan nang bayo nah, bego. Nan pipik tabang malayang, induak di batang limo puluah. Iko malang tabayang-bayang, indak datang kamu tu. Woi, Bang Badua! Apo manga, Bang? Guru Patih Panubo Limbek. Lambek tibo ambo pasan, mujua bana badan turun. Basobok si jantuan. Padi 1003 gantang, abih basukek. Sadang rindu adiak datang, pandai manakok bilangan hari. Batua. Manolah Tuanku Rajo Nan Panjang. Batanyo denai kabake Tuan. Tuan ko yang mambunuah ayah waden. Apo sabab Tuan mambunuahnyo? Tantangan mantino ayah adiak, bia nan ambo jaleh. Ambo disamun dari balakang. Nan dek ambo pandeka, sanjato babaliak kabake inyo. Tapi indak usah diak pikia bana, iko ado ambo baganti. Manolah Tuanku Rajo Nan Panjang. Paagiah arang tacoreng, panuhuak kawan sairiak, pangguntiang dalam lipatan, papek di lua, runciang di dalam. Salamo ko ang bakawan, sampai ati ang mambunuahnyo. Anak bicacak, anak bicacak, anak siang yang ngiring, anak cancang panarah. Ndak tahu ko padenyo lado, asinyo garam. Mana liak? Anak bincacak, anak bincacau. Asam kandih, asam limo puruik. Katigo asam siriang-riang. Jo bilih sajo den ndak takuik. Apo lagi jo rajo nan panjang. Hoi, pandeka nan baduo. Anak buah si boleh. Sakali lai den maimbau. Pandeka nan baduo. Iyo, Tuan. Bang baduo. Yang ma namo, Tuan? Lempau. Rajo mintak lontong batuah. Lompong batuah. Lontong batuah. Lontong batuah. Sakali lai den mangecek. Lompong batuah. Ampun, Tuan. Ampun, Tuan. Dak tega den mambunuah paja ko pakai tangan. Di ma nyo badiang? Hoi. Mayang. Mayang. Wang je lai, mai. Di dalam ko je tagak. Pacik ko. Baa kok Tuan bunuah, Tuan? Turin ditulak, eh. Jaleh paja ko basangek. Kau susun langkah kau di sinan. Basiap-siap kau ditembak. Semangat, semangat, Tuan, semangat. Pailaak. Nak kanai baa tu? Salai banjir dah bapaluru. Kurang ajar, Tuan. Kan? Banjir lah. Banjir dah bapaluru, salah kata tembak. Ah, ni pecak tu dia anggota lah, pokoknya. Kau! Ang ribau. Apo cara jual itu? Lontong takongkong. Kongkong! Ang mana? Jadi pelawak lagi. Badia nak bapaluru. Badia nak bapaluru, bagian kata. Aku ketahuan. Di ma pedang? Ah, tali tu. Di ma ladiangnyo? Ladiang mah tu, Tuan. Capek, Pian. Adiang-adiang tu, ah. Weh, cubo ka rokok, orang cubo. Ambil rokok dengan dua anak. Usah Tuan balamo-lamo, kito salasai. Hoi! Mari, capek. Kena kandaan. Mamintak mati. Baca apa dusi pedang malawan ini. Tak, so agak. Benar. Agiah mie tu nyo. Ado je tadi. Oh, jurus terakhir mah. Oh, oi, deh, Tuan, lelo, Tuan, Tuan. Ayo, nah, mana? Sampai mati pistol. Awas, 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 Ken. Ciek. Duo. Tigo. Ondeh tu. Mati dah jalan panjang. Alai, alai, ai, anggota alai. Ado lalok alai je. Aduh. Nyao dibaleh jo nyao. Usah di kapa mandi lai, pai mandi ka ulak. Jan disasa mati lai, mati dek ulah kalakuan. Jikok maaf salah dipabanyak, kapado sanak yo panonton, sado nan ado di ruangan ko. Jikok Tuan ka rimbo isuak, ka rimbo batanam lado, lado ditanam di hari sanjo. Jikok Tuan tacinto isuak, pasankan kami nan di siko, sanggara barokah rimbo panjang lai tampeknyo, talempong mairiang di balakang Tuan e.